man bandu kam kerina, Moria kekelengen kami, i ja pa pe kam ringan. Jumpa ka kita mulihi, i bas kita ikut muat bagin merenungken Kata Dibata si jadi bahan PA Moria i bas minggu enda. Sope denga sirenungken Kata enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan. Kesempaten i bas kegeluhen kami iberekenNdu denga man kami. Ibenaken kami me ngerana erpalasken Kata Dibata si jadi renungen enda. Ajari kami, Tuhan, gelah banci i bas kami ngangkai ras ndalanken sura-suraNdu, ngasup kami kerina anak-anakNdu. Enda me pengarapen dingen pertoton kami i bas Kristus, kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Morianta i bas minggu enda, mari sibuka Kitab Juna pasal 3, ibenaken ayat 4 seh ku bas ayat 10, iogeken kami kata enda man banta kerina. Ibenaken Juna erdalan arah tengah kuta e, janah kenca erdalan gedang-gedang wari imomokenna nina, "40 wari nari ikernepken me kuta Niniwe." Anak kuta Niniwe tek man kata Dibata, e maka itetapkenna maka kerina harus erpuasa dingen make uis guni, subuk kalak si meganjang pangkatna bage pe si meterukna, tandana ia enggo jera kerinana. Kenca ibegi raja Niniwe kerna si e, nusur ia i bas kursi kinirajanna nari, itangtangina jubahna, jenari ipakena uis guni, e maka kundul ia i bas abu. Isuruhna gelah imomoken man kalak Niniwe bagenda, "Enda perentah i bas raja ras pegawai-pegawaina nari, la banci ise pe man kai pe, kerina jelma, bage pe asuh-asuhen si mbelin ras si kitik, la banci man, la banci minem. Kerina jelma harus make paken guni, bage pe asuh-asuhen. Sekalak-sekalak harus tutus ertoto man Dibata, janah itadingkenna lagu langkahna si melket, dingen ipengadina perbahanen-perbahanen si jahat. Mbera-mbera salih ukur Dibata, mbera-mbera ola nai atena nembeh, maka ola kita mate. Idah Dibata kai si ilakoken kalak ndai. Idahna pe lanai ia ngelakoken perbahanen si jahat. E maka salih ukur Dibata, janah la surung iukumna kalak e, amin pe enggo ikatakenna iukumna atena." Cibarenda me kata Dibata sebagai renungen i bas PA Morianta. Janah sebagai tema si ipeseh man banta emkapen patuh maba keselamaten. Mejuah-juah Moria, uga beritandu kerina, pasti luar biasa i bas penemani Dibata. Salam sehat, tetap tangguh ras semangat i bas ndalani kegeluhen. Adi ngerana kita kerna kegeluhenta i bas doni enda, melala kal peluang si erbahanca kita ndatken rawa Dibata. Melala kal pengajuk doni si erbahanca kita tidak patuh dan taat terhadap aturen Tuhan. Tapi amin bage gia, apakah ada jalan yang diberikan oleh Tuhan kepada kita, gelah kita la ndatken rawa Dibata? Pasti lit. Salah sada si idah si jadi bahan PA Morianta i bas minggu enda. Mari kita melihat dari ayat 4. Proses pertobatan itu jangan pernah kita anggap sepele. Jangan pernah kita menganggap jera tobat enda segampang mengucapkan. Sebab jera ningen e membutuhkan ketutusen ras kinigenggengen, kesetian i bas kegeluhenta. Sebab ndalanken proses pertobatan harus kepeken bersedia i bas kegeluhenta, ukurta, guna nadingken kenikmatan si erbahanca kita ndauh sirang ras sura-sura Dibata. Harus memiliki tekad yang dalam. Sebab kai si ikataken i bas ayat 4 enda, si kin enda gedang-gedang wari terus-menerus imomoken Juna man kalak Niniwe. Adi la kin bangsa enda jera, seruan untuk bangsa ini bahwa 40 hari lagi ikernepken me enda kuta Niniwe. Berarti i jenda sada seruan si ibereken Nabi Juna, gelah kalak Niniwe harus bertobat. Bangsa ini harus bisa menunjukkan satu komitmen mana yang dia pilih. Hidup dalam pertobatan atau mereka tetap melakukan kehidupan yang selama ini mereka lakukan, yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. Tentuna enda pilihen si ibereken man bangsa Niniwe. Kai enda pilihen si ilakoken bangsa Niniwe? Tentuna kita melihat ayat 5. Bangsa ini sadar. Seruan si ibereken Juna man kalak Niniwe membukakan mata hati mereka, sehingga bangsa enda timbul sebuah kesadaran. Seh maka kesadaran si icidahken kalak Niniwe enda, kesadaran i bas kesalahen si ilakokenna i adep-adepen Tuhan. Janah kesadaran si lit i bas bangsa Niniwe enda erbahanca terbuka kesempatan untuk bisa melakukan hal-hal yang bisa mereka lakukan. Sebab syarat awal guna banci berubah adalah jika ada kesadaran. Enda me awal sebuah perubahan yang lebih baik. Sadar. Melala kalak nggeluh enggo pe ia ngelakoken si la payo, la sadar-sadar. Kalau dia tidak sadar, mungkin dia menganggap dirinya benar, mungkin apa yang dia lakukan juga dia anggap itu adalah sebuah pembenaran. Tapi kalak si sadar i adep-adepen Tuhan, ipersingeti, iajari, ditegor, dia melihat ke dalam konsekuensi kehidupannya. Kesadaran enda me si turah i bas kegeluhen kalak Niniwe, dan kesadaran enda me pintu masuk untuk melakukan sebuah perubahan yang lebih baik. Jadi adi sinen enda, engkai makana jelma melala kal susah kal ia sadar? Melala kal jelma tidak mau sadar, bahkan terlena dengan apa yang dia lakukan. Enda mungkin poin-poin si banci sinen, engkai maka manusia susah kal sadar i bas kesalahenna man Tuhan? Sada lebe, kai si ilakokenna sedekah enda, enggo ia menikmati kesalahan itu. Enggo nyaman kal akapna nggeluh i bas dosa. Dia terlena dan susah sekali melepaskan kenikmatan hidup dalam perbuatan si la ngena ate Tuhan. Si peduaken si idah, adi sioge 1 Korinti pasal 7 ayat 29, menganggap waktu hidup di dunia ini seolah-olah 1000 tahun lagi. Sehingga kegeluhen manusia mengulur-ngulur waktu. Sempat nge pagi, kedun, seh maka hari ini dia nikmati dalam kehidupan yang tidak baik di hadapan Tuhan. Si peteluken, lit anggapan manusia, uga macikna perlagu langkah manusia, pasti Tuhan Maha Pengasih dan Pengampun. E maka lit nge pagi masana adi enggo kita bertobat, la nge gia genduari Dibata e keleng atena kita nina. E maka mengulur-ngulur waktu. Kesadaran itu tidak timbul di dalam dirinya karena dia terlalu negosiasi dengan situasi yang ada. Tapi si idah i bas bahanta enda, kesadaran untuk bertobat e lanai ndekah. Sebab nina Juna, 40 wari nari. Lanai enda menunda waktu, lanai negosiasi dengan situasi yang ada. Apa yang harus kalak Niniwe lakuken? Bertobat segera. Enda si pentingken. E maka si idah i bas ayat 6 ras ayat 7, ketika bangsa ini sadar apa yang terjadi akan keberadaan hidup mereka di hadapan Tuhan, mereka langsung menyesal. Tindakan menyesal enda si idah i bas ayat 6 ras ayat 7, kai si ilakokenna emkapen? Si pertama, pemimpin i bas bangsa enda emkapen raja nusur i bas tahtana nari, bahkan melakukan satu ultimatum, gelah kerina kalak Niniwe erpuasa, berdoa kepada Tuhan. Subuk jelma bage pe asuh-asuhen, subuk kalak mbelin bage pe kalak si kitik denga, harus ula man ula minem, erpuasa janah berdoa terus kepada Tuhan. Inilah perbuatan secara signifikan si ilakoken bangsa enda, tandana ia menyesal dan bertobat kepada Tuhan. E maka siidah i bas ayat 9 senina Moria, i bas ia menyesal dan bertobat kai i jenda. Orang yang sudah bertobat, dia memiliki kerinduan kepada Tuhan. Sada lebe icidahken i jenda, salih min ukur Dibata. Ola nai min ia merawa man banta, gelah ula kita mate i bas kesalahenta. Ini harapan. Kita nggeluh sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan, jangan pernah kita tidak memiliki pengharapan. Kita harus memiliki pengharapan akan anugerah dan kasih Tuhan. Enda me si icidahken bangsa enda i bas ayat 9. E maka i bas ayat 10, buah dari pengharapan dan pertobatan yang dilakukan oleh bangsa Niniwe. Ayat 10, tindakan Tuhan bagi bangsa ini. Si pertama lebe siidah, emkapen. Tuhan melihat kepatuhen bangsa Niniwe. Tuhan melihat kai si ilakoken bangsa enda, bahwa bangsa Niniwe lanai ngelakoken perbahanen si jahat, seh maka Dibata salih ukurna. Amin pe enda enggo pernah ikatakenna ngkernepken kuta Niniwe 40 wari nari, tapi pembatalan murka Tuhan ras rawa Dibata e dibatalkan oleh pertobaten ras pe kepatuhen nandangi Dibata si ilakoken kalak Niniwe. Kekelengen ni Tuhan. Teridah kai nina temata i bas minggu enda, patuh maba keselamatan. Teridah i bas perbahanen kalak Niniwe, Niniwe bertobat secara radikal total man Tuhan. Kita juga dalam pertobatan kita, terkadang kita jatuh bangun, tapi berjuang terus bersama Tuhan. Mari kita bertobat, mari kita patuh, gelahna ulih kepatuhenta e, anugerah Tuhan akan dicurahkan kepada kita. Pintu keselamatan, hidup dalam keselamatan kita akan peroleh oleh anugerah Tuhan yang Dia berikan. Seh maka rawa Dibata, murka Tuhan bisa dibatalkan oleh kepatuhenta, sebab keselamatan e diperuntukkan kepada orang yang patuh kepada Tuhan. Bagem kita ibabai arah kata Dibata enda, sebab la sia-sia perjuangenta patuh nandangi Dibata, sebab keleng kel ate Dibata nandangi kita kerina. Selamat hidup dalam kepatuhan di hadapan Tuhan. Ula lit si tading-tading, ula lit kita enda menyerah sebelum melakukan, tapi jadi pelaku-pelaku kalak si patuh ras nggit berubah i bas perbahanen si la payo nari ku bas si payo. Mari sinen diskusinta i bas minggu enda, lit dua. Penungkunen si pertama, diskusiken engkai maka kalak Niniwe nggit patuh man Tuhan. Ertoto alu tutus ras nggit nadingken kejahaten ras lagu langkah si melket. Timbul kesadaran yang nyata. Timbul kepatuhan bahwa bangsa ini bisa diselamatkan ketika dia patuh ngelakoken perbahanen si payo man Tuhan, meninggalkan perbahanen si jahat, berbalik kepada Tuhan, karena pintu keselamatan terbuka bagi mereka dengan ketaatan iman dan pertobatan yang secara menyeluruh mereka tunjukkan di hadapan Tuhan. E maka si nomor dua, sharingken pengalamenndu uga sikapndu i bas menghadapi pandemi COVID-19. Janah turiken kai idatndu makna positif si mempengaruhi ku bas dirindu, keluargandu, ras i bas masa pandemi enda. Tentuna enda makna secara positifna i bas masa-masa pandemi enda. Masa pandemi sangat mendidik kita. Gua kita nggeluh megenggeng, uga kita mensyukuri terhadap apa yang kita peroleh. Ternyata masa-masa pandemi enda kita teredukasi, gelahna kita banci menikmati penyertaan Tuhan dalam situasi sulit ini. Dalam situasi yang tidak menentu, penyertaan Tuhan akan menyelamatkan jiwa kita. Ibabaina kita gelah tenang, ibabaina kita gelah ula mbiar, ibabai kita gelah nggeluh erpengarapen. I bas didiken, i bas masa pandemi enda, jadi sada perenungen si mbelin si enggo dat kita. Enda me si banci jadi kesimpulen si banci ibereken kami. Selamat menyempurnakan bahanta enda. Selamat berdiskusi. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur ikataken kami, Tuhan, KataNdu jadi ulu gegeh kami. Pasu-pasu enda gelah patuh kami ngikutken perentahNdu. Enda me pengarapen dingen pertoton kami i bas Kristus, kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin.